Añí goru loiyóre iskule zaidé. Óiye, tar hána foribó. Nagorottu hána fora foribó, ar hána forim boi. Goru gol engilla duwa diká gorer kene de? Ki kene de? Goru loi hoçé zor goi? Añí goru loiyóre iskule zaidé. Iskulot zodde? Goru loi maincé iskul za niki? Fuain loi no za? Age zaitam de fuain loi, ehón zaidé goru loi. Hé? Goru loiyóre iskulot zodde? Tui manúic fol niki? Goruye fonná foré niki? Goruye fonná no foré. Age añáráre mastoré fonná foraité de yá, mastoré añáráre goru dhakito, etolla goru loi zaidé. Fonná foraito. Tui manúic fol niki? Te, uta goru uggúa fonná fori fare niki? Í toré hone hoiyé de faltu hotá hodin. Goruye de fonná no foré de yá, tuñí hoi faro? Amattú fusár goré de goruye fonná foré niki yá. Ó, tui goru loi hoçé zodde tóile? Iskule fire maduwa, lamba lamba kere asé de, goru ibáre bañdí dito loi zaidé. Etón baade añí buzí faijjí de. Tui uta foilla hoito hoito buli hotágan giyan óito na. Tui uta goruye fonná forer, giya forer, ken fol dekkón de, baze honle honle giya ókkol asé uta.